Пурне те сывлӑх сунатӑп. Паян пирӗн студире Чӑваш Республикинчи ачасен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Викторович Рафинов. Вячеслав Викторович, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, Игорь. Ырӑ кун, хаклӑ телекуравҫӑсем. Вот сирӗнпе эпир ҫак ҫӗнӗ должноҫре тӗрӗссипе тӗл пулман та, ҫавӑнпа та ман сирӗн пата тӳрех пӗр ыйту. Халь пурне те калаҫтаракан ыйту вӑл ҫак Дима Яковлев саккунӗ. Ун пирки тӗрлӗ шухӑш-кӑмӑл пур халӑхра. Ну, ман шутпа, ҫавах та вот пирӗн обществӑра ҫав-ҫавах та американецсем пирӗн ачасене хӑйсен ҫемйине усрава илессине хирӗҫтерех. Эсир мӗнле шутлатӑр ун пирки? Ну, ку закон пирки чӑнах та нумай калаҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ку законта тӑваттӑмӗш статьи анчах ачасене усрава илесси пирки. Америка ҫемйисене, пирӗн ачасене, Россия ачисене усрава илме пӗрремӗш январьтен чарнӑ. Мӗншӗн чарнӑ? Соединенные Штаты Америки, США хӑйӗн территорийӗнче пирӗн Россия усрава илнӗ ачисем мӗнле пурӑннине пирӗн представительсене, пирӗн Министерство иностранных дел представителӗсене, пирӗн посольство тӗрӗслеме ӗҫлекенсене тӗрӗслеме май памасть. Пирӗн вот ҫав тӗрӗслекен органсем пирӗн ачасем унта мӗнле пурӑннине асӑрхаса тӑма пултараймаҫҫӗ. Вот пӗрремӗш вӑл самая вот основная причина тетпӗр. Вот основная причина ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Ну, ку тӗп сӑлтав ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ. Тӗп сӑлтавӗ вот ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ. А тепӗр енчен вот ҫапла шутласан, чӑнах та эпир калатпӑр, Российӑра демографический ситуаци ҫав тери лайӑхах мар тетпӗр, значит. 12-мӗш ҫулта анчах пирӗн Чӑваш Республикинче ҫуралакансен йышӗ вилнисен йышӗнчен нумайрах, пӗр пин тата ытларах та нумайрах. А ведь малтанхи ытти ҫулсем, юлашки 20 ҫул, 11-мӗш ҫулта 92-мӗш ҫултан пуҫласа пирӗн да, ҫын шучӗ Российӑра та, пирӗн Чӑваш Республикинче те чакса пынӑ. Ҫуралнисен шучӗ сахалрах пулнӑ вилнисенчен. Вот эп тата тепӗр хут каласшӑн, 12-мӗш ҫулта пирӗн пӗрремӗш хут ҫуралнисем ытларах пӗр пин тата пинтен те ытларах нумайрах вилнисенчен. А ҫав вӑхӑтрах пирӗн ачасене ют ҫӗршыва кайни, вот Соединенные Штаты Америкине кайни, а ҫав вӑхӑтрах эпир усене асӑрхаса тӑма пултарайманни, усем унта мӗнле пурӑнни, мӗнле условисенче пурӑннине ҫав, наверное, пӑшӑрхантарать, пӑшӑрхантарать пире те, пирӗн депутатсене те, пирӗн пуҫлӑхсене те. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, ку закон вӑхӑтра йышӑннӑ тесе шутлатӑп. Эп вӑл законпа килӗшӳллӗ. А тепӗр ыйту, апла пулсан вот калӑпӑр ҫак тӑлӑха юлнӑ ачасене пирӗн ҫӗршыври ҫемьесем усрава илччӗр тесе мӗн тумалла калӑпӑр? Тӗрӗссипе халь илекенсем пирӗн интернетра пурӑнакансемпе нумай. Вот вӗсене ҫемьене илсе килме мӗнле стимул памалла? Вот кун закон пирки калаҫнӑ чухне обязательно калаҫас пулать еще ҫав закона йышӑннӑ кун пирӗн Россия президенчӗ Владимир Владимирович алӑ пуснӑ кун, закона алӑ пуснӑ кун, вӑл еще указ кӑларнӑ. Указ вот ҫав пирӗн тӑлӑх ачасене ҫемьесене усрава илме пулӑшма пирӗн Россия, пирӗн хамӑр ҫынсен ҫемйисене, значит, усрава илме? Усрава илме пулӑшма, усене поддержка пама мӗн-мӗн тумаллине калакан указ. И ҫак указа тӑрӑх малалла пирӗн Россия ҫемйисен ачасене усрава илме ҫӑмӑлрах пулать. Эпир калатпӑр вот бюрократические препоны ҫавсене усен шутне чакараҫҫӗ. Документсем хатӗрлеме ҫӑмӑлрах пулать Документсем хатӗрлеме, отчетсем пама. Но ҫав вӑхӑтрах вот ытларах укҫа-тенкӗ енчен. налог енчен льготӑсем, ҫӑмӑллӑхсем, ҫӑмӑллӑхсем ҫак ҫемьесене валли пулаҫҫӗ. Конкретно мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ калӑпӑр? Кун пирки указа килӗшӳллӗн пирӗн Россия правительствине 15-мӗш февральчен хушу панӑ, чтоб вӗсем вот ҫав ҫӑмӑллӑхсене пӑхса тухса ҫирӗплетмелле пирӗн Россия правительствин. И эп шутлатӑп, вот пӗрремӗш квартал вӗҫӗнче, ну, пӗрремӗш ҫурҫуллӑхра ҫак йӗрке пулать пирӗн. Ну, паллах, вот нумайӑшӗ халь калаҫаҫ ӗнтӗ. Ытларах укҫа парсан, калӑпӑр, ачасене пӑхса ӳстерме. Ҫавӑнпа та вара ачасене илекенсем те нумайланаҫ теҫҫӗ. Но тепӗринчен калӑпӑр, хӗмпе пысӑк укҫа парсан, теприсем ҫак пысӑк укҫана ӑмсанса тенӗ пек-и, унта вӗсем тӗрӗс мар усӑ курма та пултараҫҫӗ. Ачисем ҫине манса та кайма пултараҫҫӗ, укҫашӑн хапсӑнса калӑпӑр. Ҫавӑнпа ман шутпа патшалӑхӗнчен кунта тӗрӗслекен контроль кирлӗ мӗнле те пулсан. Тӗрӗс. Кунта, наверное, укҫа анчах мар, укҫа енне анчах пӑхмалла мар. Пирӗн ҫемьесен, пирӗн ҫынсен чун кӑмӑлӗ ачасем патне мӗнле вӗсем относиться туни, вӗсем вот ҫав лайӑх шутласа, чунтан шутласа, ӑшран чунтан шутланӑ утӑмсем пулччӑр. Ку енӗпе ҫавӑнпа та халь уҫаҫҫӗ школы будущих родителей, усыновителей теҫҫӗ вот ачасене усрава илекен пулас ашшӗ-амӑшне вӗрентме вот шкулсем уҫатпӑр, центрсем уҫатпӑр. Пирӗн Министерство образования пирӗнче специальное вӗрентӳ министерствинче банк данных тетпӗр ҫак усрава илме илмелли ачасен даннӑйсем пур. Вот ҫав вӑхӑтрах ҫак усрава илме хатӗр ҫемьесен шучӗ пур, ҫемьешен списокӗ пур. Вот усенпе вот пулас ашшӗ-амӑшӗпе вӑл ачасем ведь хӑшӗсем ҫуралнӑ, анчах ҫулталӑка ҫитмен ачасем ҫав вӑхӑтрах вӑл ачасен шучӗ унта ача пирӗн 18 ҫул тултариччен, значит, это вот унта 17-рисем те пур, 16-рисем те пур уже аслӑ ҫулсенчи ачасем те пур. Вот усемпе малалла кӑмӑл пӗр-пӗрне ӑнланса ҫемьере пурӑнма вот пӗлӳсем кирлӗ, пӗлӳ кирлӗ. Вот ҫав пулас ҫемьесемпе ҫак пӗлӳсем пирки вот вӗрентӳ пырать ҫак центрсенче, шкулсенче. Вячеслав Викторович, пирӗн республикӑра ача учрежденисем сахал мар. Интернатсем те унта, ача ҫурчӗсем, реабилитаци центрӗсем. Вот эсир уполномоченный пулнӑ май вӗсене мӗнле пӑхса, сӑнаса тӑратӑр? Эпир вӗсене сӑнаса тӑратпӑр, усенче пулатпӑр. И калама кӑмӑллӑ, юлашки ҫулсенче ҫак ача ҫурчӗсенче ачасен шучӗ чакать. Ачасен шучӗ чакать, ҫемйине илни пирки. И тата тепӗр енчен калас килет, юлашки вӑхӑтра ача ҫурчӗсем патне отношени улшӑнать. Ача ҫуртӗнче пурӑнакан ачасем пирӗн республикӑра ача шкулӗнче интернатра мар вӗренеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ Ахаль шкулсенче? Ахаль шкулсенче ӑҫта вӗренеҫҫӗ йӗркеллӗ ахаль пирӗн ҫемьесенчи ачасем, значит, хамӑр пӗрле вӗренеҫҫӗ. Ведь ҫав ача ҫурчӗсенче пурӑнакан ачасене аслисемпе аслисемпе аслисен пурнӑҫне вӗрентес тесен вӗсене хӑнӑхтармалла пирӗн ыттисем пурӑнакан пурнӑҫпа вӗсем пурне те адаптаци пулмалла паллах. Да, вӗсен хӑнӑхмалла аслӑ ҫын пурнӑҫне. Ҫавӑнпа та вот ача ҫурчӗсенче улшӑнать. Вӗсене ытларах вӗрентеҫҫӗ вот ахаль пурнӑҫпа пурӑнма. Интернат ҫуртӗнче. Ыттисем пурӑнакан пурнӑҫпа пурӑнма. Ыттисем пурӑнакан пурнӑҫпа. Вот ача ҫуртӗнчи только унти пурнӑҫпа мар, а вот хулара, транспортра, суту-илӳ магазинӗсенче вӗсем хӑйсене тытма, хӑйсене кирлӗ ӗҫсене тума вӗренмелле. Ну, тепӗр хап та эп халь патшалӑх тӑлӑх ачасем тӗлӗшпе нумай пысӑк ӗҫсем тӑвать, калӑпӑр, пирӗн республикӑрах пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессинипе пысӑк ӗҫсем тӑваҫ, инвалид ачасен реабилитацилессинипе пысӑк ӗҫсем тӑваҫ. Вот ҫав тери савӑнтарать. Вот Шупашкар хулинче юлашки вот декабрьте анчах 37 тӑлӑх ачана, 18 ҫул тултарнӑ тӑлӑх ачана ҫӗнӗ хваттерсем пачӗҫ. Ҫитес кунсенче, вот февральте, ну, пӗрремӗш кварталта точно хулара тата 86 хваттер пама хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ хваттерӗсене. Каламалла, чӑнах та, юлашки вӑхӑтра патшалӑх нумай внимание уделять тӑвать вӑл ачасене. Да. Александр Викторович, тавах пирӗнпе калаҫма кӑмӑл тупса килнӗшӗн тавтапуҫ. Сире ҫак ҫӗнӗ ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ытларах патшалӑх енчен ачасене яланах тимлӗх пултӑр. Сире яланах эпир кунта кӗтетпӗр. Тавтапуҫ.